Seo thugaimh Ciara agus Bláthín. Is mé se Ciara? An sí seo. Agus is mé se Bláthín? Arr! Tá turas mór hiompal na hEorpa rompu gan iridh is óstán amháin chur in áirithint. Tá mé ag dul couchsurfing. Si an tóiríocht Tolg an bhealach is déanaí le taisteal. Amsigh óstach ar lína. Tá an ghearrta ann. Seol tachtar a chucu. Tá an gcoinne seo hí sé rágur féilin fána pleis. Agus púl an bóthar. Dí an trintón! Béisí íntach na áitina nua seo eco trí chúlan na níní áitila. Ach ní héin labba an aisce é. Bé ar na cailíní cáirú timpeall an tí agus áitina eile. Sean rud is Jerry! Agus bai mé dod a lánint leis an camera seo. Ciara! Fan! Os go bráchlin, ó thulag, go thulag.